Nyob zoo tag nrho ib tsoom kwv tij phooj ywg mov thiab tshuaj. Ces cuag li hnub no kuv ho xav ua ib zaj video no xa tuaj rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus ho tau noog ces tib li kuv nkag mus rau tus phooj ywg los txhua tus phooj ywg tshooj ces yeej pom qhov no. Ces qhov no ces nws yeej tshwm sim tau peb los plaub hlis dhau los lawm tab sis tam sim no ces ntawm kuv lub xov tooj los yog ntawm kuv lub tshooj YouTube no yom ces lub sij hawm twg los nws yeej tshwm sim qhov no. Ces ua rau kuv xav tias qhov teeb meem ntawm no ces kuj tag tab sis nws nyob mus tas ib sim no ib tsoom phooj ywg. Ces ib tsoom phooj ywg mej soj ntsuam seb qhov teeb meem no yog dab tsi. Ua cas ntu no es dej no thiab nkawd yuav mus ua rau cov txiv neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no mob plab mog tag tus li es yuav ua txhua tus txiv neej es nyob tsis tau li lawm. Neb ua li ko neb tsis mob plab lawm os? Neb muab ua li ko tas neb muab tso rau neeg ntiaj teb pom ces neeg ntiaj teb txhua tus ces mob plab mog tas li lawm mog. Xav zoo xwb xav tsis zoo mas tuaj muab neb nplua nyiaj coj los kho yuav tshuaj kom plab mog zoo lawm. Nyob zoo na kwv tij Hmoob sawv daws, hnub no peb los mloog lus paj huam ua ke, vim yog hais tias 2020 no muaj cov nas ej sawv los ua nas ej loj loj lawm, peb los mloog ua ke. Kuv txoj lus paj huam no kuv caw cov uas muaj hnub nyoog los nrog kuv mloog xwb, ho cov me tsis tau muaj hnub nyoog mas nej cia li tawm khiav mus kom deb. Ntawm no kuv hais lus paj huam hais mus tshuam rau peb cov Hmoob ua nas loob thiab ua nas ej, ua thaub kej nyob sab tim ub los dag hlub yuav ua poj niam, tuav ncuav piam ib hnub ob hnub xwb lawv tsis hlub lawv khiav rov qab. Cov thaub laus nyob sab tim ub los dag hlub yuav ua poj niam, lawv muab tshiam npaum nkaus li niam dev, lawv muab hle ris hle tsho liab qab, lawv muab nrhav npaum nkaus tseev os tseev qaib tseev npua, lawv muab ua yam yog nyuj twm. Thaum thaub laus txog sab tim ub, thaub laus rub tso kiag YouTube tso kiag Facebook, peb ntsia zoo li nyuj ho zoo li twm, ntsia twj ywm ua cas yog neeg. Neb txoj kev hlub mas zoo tas tas, ua thaj nkag thiab ua thaj pw, ua cuag caij ntxhw, tag nrho tej txaj hnov suab nraj thiab hnov suab quaj. Nyob zoo kwv tij Hmoob, peb los mloog ib zaj lus paj huam tag mus lawm txij no mus, peb yuav los sib tham txog txoj kev ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Tej zaum kuv zaj lus paj huam no yuav ua rau nej ram dheev thiab yuav ua rau nej zoo siab thiab yuav ua rau nej ntxub kuv kawg nkaus li los kuj muaj, tiam sis tsis ua li cas, kuv zoo siab uas hnub no kuv tau tso tawm ib zaj lus paj huam uas zoo kawg nkaus tuaj rau peb mloog ua ke lom zem. Txij no mus peb los ua ke peb ho koom los mloog thiab kuv yuav los qhuab ntuas tus me dej nag Vaj thiab tus me thaub kej nyob sab ntuj tim ub txoj kev ua txij ua nkawm. Ua ntej tag ntxhias no kuv yuav los nug neb ib los ua ntej hais tias yog vim li cas neb ho yuav muab thaij tso tawm li no rau neeg ntiaj teb pom. Ntshe thaum neb tab tom sib hlub ntawd neb xav tsis txog hais tias neb yuav muab thaij tso tawm li no li no puas yog? Neb zoo zoo siab es neb lam muab thaij ua si tiam sis thaum kawg neb kuj muab tso tawm rau neeg pom lawm thiab. Xa rab xov no ncaj nraim rau neb ob tug uas muaj txoj kev hlub loj tshaj plaws hauv lub ntiaj teb no txhua tus na. Thaum neb sib daj sib deev sib hlub ntawd neb kaw qhov rooj huv tib si, qhov rais huv tib si, twb tsis pub leej twg pom li ne. Yog neb xav li cas lawm tiag es neb sib deev tag neb tseem muab thaij tso tawm li no thiab es thaum neb sib hlub ntawd es neb twb tsis pub leej twg pom neb kaw qhov rooj huv tib si ne. Ua li cas es neb sib hlub zoo tag npaum li neb ko neb tsis cia neb paub neb pom xwb es neb tseem yuav muab ua kom neeg ntiaj teb pom thiab paub es neb ua li ko es kom neeg ntiaj teb pom es neeg ntiaj teb nim tau nrog neb ua no los neeg ntiaj teb twb tsis tau ua sav, neeg ntiaj teb tau pom xwb, ua li ntawd mas tsis yog li na. Neb sib hlub neb xwb es neb nrog neb muab neb tso tawm es neb tseem mus cem tus ub tus no hais tias neeg ntiaj teb siab phem siab dub siab nyoos siab tsis zoo es muab neb tej video share rau ub rau no, twb yog neb share ua ntej tuaj mus ntag los mas. Tab sis mas lawv muab share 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 tuaj mus thoob ntiaj teb no es txog tav no lawv nyuam qhuav share tuaj txog nkaus kuv xwb es kuv nyuam qhuav pom no xwb, kuv khuv xim tshaj plaws qhov kuv tsis yog tus pom ua ntej kiag na. Kav liam os, tsis pom ua ntej los kav thiaj txawm pom los twb tsis niam zoo dab tsi os, tsuas yog pom xwb, qhov muag nrais nrais ntsia ntsia xwb twb tsis tau kov es. Hais li no rau neb na, txij no mus neb sib hlub sib nco neb tsis ntsib kiag neb txoj me kev neb thaij video ko lawm na, tsam ib ntsis ib hnub twg li rov qab tawm tshaj qhov no ntxiv thiab na, neb tseg mas tseg txij hnub no mus. Yog tias neb yog txij nkawm sib hlub tiag neb yeej tsis lam thaij tej niag video no na. Xav los mus mas neb yog ua nkauj ua nraug es thaum neb lub qe tawm lawm es neb lam dag tias neb yog niam txiv no xwb pob, kuv xav os. Yog yeej yog hluas nkauj hluas nraug xwb ntag na, yeej txiav txim kiag ua li ntawd xwb ntag na, yog hluas nkauj hluas nraug xwb tsis kam yog niam txiv kiag los. Thov coj neb mus mloog kom thoob hauv lub ntiaj teb no seb cov uas yog txij yog nkawm sib hlub ib tug, ntseeg siab ib tug lawm puas thaij cov video zoo li no tso tseg cia saib mas. Yeej tsis muaj ib tug yuav thaij li no lawm, yog tias yog txij yog nkawm na yuav tsum yog hluas nkauj hluas nraug xwb thiaj thaij. Niam txiv tiag mas lawv yeej tsis thaij tej niag duab liam liam li no lawm, yeej yog hluas nkauj hluas nraug xwb. Neb na, thaum neb ua qhev tawm lawm neb lam dag tias neb yog niam txiv no xwb lauj. Neb tej duab tej no mas yog nej mus pw npab phav neb thaij xwb lauj, hais rau neb paub, tsis ntseeg neb li lauj. Niaj hnub nim no lawv muab neb cov niag video no xa mus thoob lub ntiaj teb tso saum Facebook thiab YouTube tag nrho huv tib si lawm, ntshe neb yuav chim siab heev li. Tiam sis ceeb toom rau neb hais tias neb tsis lam txhob noj tshuaj tuag na, peb tsis lam lawm. Tsis txhob mus dai tuag thiab os, nim no peb ua tsis xav pom cov neeg dai tuag thiab tsis xav pom cov neeg noj tshuaj lawm, chim siab npaum cas li kav mas zoo tsuaj siab ntseeg li ntag na, yus nrog yus ua yus os. Es mam sib ntsib dua lawm, es nyob zoo lawm, kuv los los lawm thiab ces kuv ntsib nej li no xwb os.